Чолӧм! Иван Ногиев. «Мамӧ шуис». Выль платтьӧа, мича туплиа Наташа зэв збоя чолксьӧдӧ моски кузя. Ӧти кияс сумка, а мӧдас ичӧтик бидон. Талун Наташалӧн чужан лун. Сылы тыри 4 арӧс. Сійӧ ыджыд нин. Мамыс мӧдӧдіс нывкаӧс магазинӧ. Ӧтнассӧ. Магазин ӧдзӧсыс воссис сьӧкыда. Ёна ковмис асланьыс кыскыны, но Наташа век жӧ вермис. Пырис да сувтіс ӧчередьӧ. Сӧмын ыджыд еджыд бантикыс и тыдалӧ прилавок сайысь. «Мый нӧ Наташаыс ньӧбӧ?» — юаліс вузасьысь тётя Маша, коді олӧ орчча керкаын да бура тӧдса нывкалы. «Мамӧ шуис: нянь». Наташа сувтӧдіс нянь чӧвпансӧ джоджӧ да пасьтӧдіс сы вылӧ пакет. «Мамӧ шуис, мед оз няйтчы», — гӧгӧрвоӧдіс нывка, кор казяліс вузасьысьыслысь чуймӧмӧн видзӧдӧмсӧ. «Но-но, а бидонад нӧ мый босьтан?» «Мамӧ шуис: нӧк». Тётя Маша пуктыштіс бидонсӧ вески вылӧ, кисьтіс тырыс нӧк, вевттис топыда да мыччис Наташалы. «На, эн кисьт». «Ог, ме ӧд ыджыд нин», — нюммуніс мӧдыс да воськовтіс ӧдзӧслань. «Наташа, а деньгаыд нӧ?» «Мамӧ шуис: бидонас».